alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 12 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Australiar modot Rohingya refugee. Norwer hókumotor aros, Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibou. Bangladecor razar búthor fáisala. Racia Bormar militari toiyari hórom macór dái hótom goríbou. Amerikanor hókumotor elan, decóre hefazot rakíbar bajet. Myanmar cóoror militari kaunsilor hámla, duniyar torfóttún ekcon loibar aros. Insaniyotor dháir aros, kemor Rohingya zulum bon goríbar. Indiyar hókumotor aros, decóitta razar bút goríbar militari dorhás. Aijjar hóboror húlasa. Australiar hókumotor Prime Minister Albanesor hókumotor First Assistant Secretary Mrs Astori de Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Dr Muhammad Yunusor hókumotor toitta Ambassador Dr Nazrul Islam loiyóna mocwara goijjé de. Íbar modé Australiar hókumotor Assistant Secretary torfóttún Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar kemor modé duk fadde ítarar uore modot goríbolla de, nizor decót wafes zai faribólla de, héilla Bangladecor de Australia loi taalukot rakí duni decóre torkir sáñte hom hóros gorí zaibolla buli Australiar hókumotor torfóttún modot gorí zaibo buliyó Mrs Astori torfóttún elan goijjé de. Yíanor fúañtina Rohingya refugee ókkolor uore mumkin hefazoti intezam loi basai rakíbolla de ar hítarar uore diyan diyóna modot goríbolla de, Rohingya ókkol perecani hálotor modé mukabela gorá foredde híinore no faibolla buli hámecá diyan diyóna modot goríbar asé buliyó Australiar hókumotor torfóttún razi robbodor sáñte elan goijjé. Yían óiye de Australia Bangladesh report. Norwer hókumotor Prime Minister Jonas de State Secretary Mr Andreas or torfóttún héndilla Myanmar NLD r State Councilor Aung San Suu Kyi re military kaunsilor toitta President Min Aung Hlaing or torfóttún adamabazi gorí power re kuf gorí aij foijjonto bon gorí raikké de héndilla Aung San Suu Kyi re zelottún eri di zaibolla buli Norwer hókumotor State Secretary torfóttún military re dorhás goijjé de. Yíanor fúañtina híbar sáñti zedún asé híinore joldi eri dibolla aros goijjé de. Yíanor fúañtina Bormar bútore sóiyi democracy boni aibólla de military bút goredde híba kanuni de sóiyi torof noór buliyó héndilla Norwer hókumotor torfóttún Bormar military re hosorbon diyé de. Yíanor fúañtina decóitta yó fosón goré de azadi fade héndilla bút goríbolla de, kún hórabi soledde zulumore bon goríbolla de, decóittar uore modot goríbolla de, Norwer hókumotor torfóttún Bormar decóittar fúañti hámecá sáñti modot goríbo de Aung San Suu Kyi re aij foijjonto zelot bon gorí raikké de yíanor uore yó perecani zahár goijjé. Yían óiye de Norwer hókumotor report. Bangladecor Election Commissioner búthor zimmadar Mr Nasiruddinor torfóttún aiyédde 2026, 2026 héndilla February 12 tarikor modé decór razar bút di za foribó ar bút dibor elan buliyó Election Commissionor torfóttún elan goijjé de. Yíanor fúañtina héndilla bút dibou de beinna 7:30 bazé lóti cúru gorí héndilla dinor 4:30 bazé foijjonto fottí zone decóitta ókkole azazi de cántir torof de democracyr torof bút di faribó buliyó Election Commissione aziya kanuni elan goijjé de. Yíanor fúañtina héndilla Bangladecor bútore asé de siyasi party zibá BNP, Bangladesh Nationalist Partyr Secretary General Mr Fakhrul Islam Alamgiror torfóttún toitta hókumote election dinore elan goijjé de yíanore mubarek de héndilla Jamaat Islamor torfóttu yó Election Commissione 12 tarikot February modé bút di faribó hoiyé de yíanor uore becá beci kúcir mubarek zanaiyé de. Yíanor fúañtina héndilla 16-17 bosór baade Bangladecor bútore decóitta ókkole fosón goré de azadi torof bút di faribó de yíanor uore yó becá beci cúkuriya gán adai goijjé de. Yíanor fúañtina Bangladecor toitta hókumot Chief Advisor Dr Muhammad Yunusor torfóttu yó héndilla Duniyar modé history record táke de híndilla Bangladecór manúic ókkole foila bare cúrur modé bút di faribó buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Russiar President Putinor hókumotor military chief Mister Alexander Bormar rajdán Naypyidaw de sófor goijjé de ibát Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor hókumotor military chief Thein Thein loiyóre mocuwara goijjé de ibár modé Bormar bútore soler de ekkán hórabi, héndilla hóraf manúic inore hótom gorí zaibolla buli Russia de Bormar Military Council loiyóre cántir torof deal goríyóre héndilla Bormar bútore hóraf ham ókkol soler de hínore hótom gorónor modé Russiar toroftún modot gorí zaibo buli yó military chief Alexander toroftún elan goijjé de. Yiánor fúañti Bormar bútore decór radar election bút gorí zadde ibár modé Russiar toroftún Bormar military re sáñt dibo de. Yiánor fúañti ehónor thaimor modé Russia de Bormar military loi taallukot barai aiyé de. Yiánor fúañti military bút gorí de ibáre Russiar toroftún furafuri modot gorí ar mani loi aiyíle yó mumkin decóttar uore beci luksan gorí fare buli yó hoiyé. Yián óiye de military Russia report. US President Donald Trumpor hókumotor nisottakar parliamentor toroftún decóre hefazot rakíbolla de héndilla decór modé technical hátiyar ókkol torki goríbolla de héndilla hefazoti entezamolla buli US dollar 900 billionor uore foijjonto ek bosórolla hósta gorí zaibolla buli parliamentor modé búte fáisala goijjé de ibár modé 312 bút faiyé, 112 bút muhálef óile yó ehónor thaimor modé adalotor parliamentor toroftún fáisala goríyóre decór modé US dollar 900 billion decóre torki gorí hefazot rakíbolla US dollar estemal gorá, hósta gorá zaibo buli yó hoiyé, zibár modé héndilla Israelore yó modot goríbolla de, héndilla Americar modé Iron Dome hoó de ibáre mumkin beca beci torki goríbolla de, decóre beci mozbut rakíbolla buli US dollar billion uore foijjonto hósta gorí zaibolla Americanor adalotor toroftún fáisala loiyé de. Yiánor uore mumkin tiañ ibá héndilla alok alok zaga ókkolor modé estemal gorá zaibo buli yó héndilla President Donald Trumpor parliamentor hotá hoiyé zimmadar toroftún elan goijjé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State Mrauk cóoror modé military councilor toitta President Min Aung Hlaingor hókumotor toroftún hawai jahaz plane loi hámla goijjé de ibár modé héndilla 50 zon hañsé foijjonto manúcor moot ói, 100or uore foijjonto zan zagói de héndilla zohómor gali loiyóre mukabela gorá foredde. Yiánor fúañti military councile berahamitar sáñte héndilla Mrauk modé hámla goijjé de ibár modé héndilla Rohingya fañs zon, héndilla Rakhine de oinno koum ókkol de gura fuain ókkol beca beci mara giyé de. Yiánor fúañti hospitalor modé beca beci luksan goijjé, dórmogór ókkole beca beci luksan gorí felaiyé de. Yiánor fúañti Mrauk hoó de cóor yiánor modé berahamitar sáñte military councile hawai jahaz plane loi hámla goijjé de. Yiánor uore Arakan Stateor bútore Mog hátiyar de ze thaiyar hotá hoiyé zimmadar Khaing Thukar toroftún mabala yiánor uore zuab di zaibolla de duniyar kanunor hélaf goijjé buli hoi Mog hátiyar de ze thaiye military councilore hosurbon diyé de. Yiánor fúañti Maunor elakat asé de Rohingya communityr toroftún militaryye Mrauk cóoror modé hámla gorí manúic mari felaiyé de. Yiánor uore military councilor hélaf furafuri abas tuille ar action loibolla de héndilla Bormar NUGr hókumotor toroftún yó militaryye hámla ókkol gorí de mabala inore ICC, International Criminal Courtor toroftún zoldi sáza di zaibolla de military uore action loibolla buli héndilla NUG de Rohingya de héndilla insaniyotor hókor thaiyar toroftún duniyare dorhás goijjé. Militaryye ehón lagatar modé Arakan Stateor modé plane loi hámla gorí de ibát din bodin héndilla zan mal ókkol hári der goi Rohingya Rakhine de oinno koum ókkolor beca beci luksan ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar NUG report. UNor insaniyotor hókor thai UNODC, United Nations Office Drug Crimesor zimmadar Asia Director Mister Christensen de Bangladecor hókumotor toitta Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor Foreign Minister Touhid Hossain loiyóre mocuwara goijjé de ibár modé Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkol ore human traffics zalali gorér dé, Rohingyar ore héndilla crimes de violence zulum ókkol ói aiyé dé hínore zoldi rukibálla dé héndilla Bangladecor dé UNODC torfóttun miliyana modot gorí Rohingyar mablare perecani soler dé hínore cánti boni aibálla dé Bormar halotor yó bodoli aibálla buli UNODC torfóttu dé Bangladec loi mili modot gorí zaibo dé. Yíanor fúañti Rohingya refugee ókkol Bangladecor kemor bútore beci perecani dé ocántir halotor modé mukabela gorá forer, héndilla bout dhikka héndilla crimes ókkol din bodin bari aiyé dé hínore hótom goríbálla dé, cánti boni aibálla dé, nizor decót wafes zai faribálla buli Bormar military yó saf dibo buli hoiyé. Yían óiye dé UNODC report. Indian hókumotor External Ministry Foreign Affairs Minister Jaiswal torfóttun Bormar Military Council or zimmadar Min Aung Hlaing torfóttun bút gorédde íba kanuni dé azazi torfótte decóitta beggúne mili dé héndilla torika loi bút gorí zaibálla buli Indian BJP, Bharatiya Janata Party r hókumotor Prime Minister Modir zimmadar ministry torfóttun Military Council ore dorhas goijjé. Bút ibár modé decóitta fottí zon cámil óibálla dé azazi torfótte decóitta fosón goré dé héndilla torika loi bút goríbálla aroz goríle yó héndilla Indian hókumot torfóttun bútujja Bormar military ókkolore beca beci modot gorér, óttu duniyar moddé azazi torfótte bút goríbo buli hoile yó héndilla Indiar bolor zoriya military ókkole decóitta ókkolor ore zulum ókkol beca beci ói aiyé dé héndilla insaniyotor hók goittó aiyé Indiar hókumotore yó saf dibálla aroz goríle yó Indiaye bútujja beca beci bol dór dé héndilla yó asé. Yían óiye dé India report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fúañsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.